Сентябрь 18-ӧд лунӧ миян эфирын пансис выль уджтас. «Твой голос» программа збыльмӧдӧны «Томъяс политика» комитет да «Юрган» канал. Та дырйи том войтыр вермасны кыпӧдны ёся сулалысь могъяс да сёрнитны на серти чина войтыркӧд. Медводдза гӧсьтъясӧн лоисны удж, уджӧн могмӧдысь да социальнӧй доръян республикаса министр Екатерина Грибкова да студентъяс. Та дырйи сёрнитісны демография йылысь. Сідз, чукӧртчӧмаяс вӧзйисны котыртны том семьяяслысь форум. Правильно ли я понимаю, что мы вот этим диалогом не ограничиваемся? Мы с вами, вот всем этим коллективом собираемся и готовим форум молодых семей, правильно? Где мы разработаем с вами прям командой какую-то вот эту вот контент-рекламу, интересную наружную рекламу, ну, какие-то вот эти вот вещи мы, да, значит, визуальные продумаем, где будет образ счастливой семьи. Мы поговорим об репродуктивном здоровье и о дополнительных каких-то центрах такого репродуктивного здоровья, и мы привлечем к этой работе Минздрав. Это, значит, будет моя задача. Ваша задача — со мной продолжить диалог и продумать такой форум. Как вам идея? Есть ли какой-то совет сейчас, допустим, при министерстве, куда может там кто-нибудь попасть из наших ребят? Сейчас такого совета нет, но, я так понимаю, он будет. Локтан выпусклӧн гӧсьт — регионса правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь Антон Виноградов. Сыкӧд томъяс сёрнитасны инвестиция проектъяс збыльмӧдӧм йылысь. Уджтассӧ видзӧдӧй талун «Время новостей» программа бӧрын.